Ayo, meupeulumah bayi, teupeu tan. Ya, beulaan pahala Nabi meukupi han tuai bayi. Nyang keu nyan tulak, nyang ngon tulak nyan. Ubat-ubat nyang peureulée tapeugadôh, nak gadôh peunyakét ria. Karena memang ria nyan meuhana tapeugadôh, tanyoe hék taibadat hana pahala. Ya. Dan setengah daripada ubat ria itu, yaitu apabila datang ria pada ketika engkau berkehendak berbuat ibadat. Ada ibadat ka troh ria tu. Kayak dong inan. Nampak kui kheun. Atau pertengahan, atau teungoh ibadat bunoe awai hana. Ha, watée teungoh Mekah idéh tu. Ha. Ada dia apa na. Ha, atau kemudian daripadanya, ada tu tahu kena. Ya. Maka hendaklah engkau tolakkan ria itu, dan jangan suka engkau akan ria itu. Dan jadikan ibadatmu semata-mata karena Allah Ta'ala, dan semata-mata suka akan Allah Ta'ala yang memberi taufik akan dikau di dalam berbuat ibadat itu. Jadi, watée troh nyan, boh teungoh, boh ka lheueh, boh gohlom, tatulak. Kiban cara tatulak? Oh, ilée meunyoe kupeuleumah adak bajée pih han ék bi pahala droe. Boh peue leumah lam pom cap. Ya, han ék bi pahala. Nyang bi pahala Allah, ka tapeuleumah bak Allah mantong. Nyoe takot tapeuleumah bak ureuëng meuhan lé Allah, tapeue dah. Ya, na taingat kan? Ya, meunan. Nyan tulak, nyan tulak. Taingat, boh peue peuleumah bajée, tapeue tan. Ya, beulaan pahala Nabi meukupi han tuai bayi. Nyang keu nyan tulak, nyang ngon tulak nyan. Ya, ai dah, boh peue teuma dak peudeuh bajée. Ék bi pahala jih. Ha, nampak cok pahala meunyoe peudeuh bajée. Cit meunan, ha. Nyang keu meunan cara tulak nyan. Meunyoe ék ka tatulak meunan, hana program lé untuk taharap beuingieng beu ureuëng nyan. Beu iboh yum geutanyoe tu. Nah.